Meg. Oh, baliw. Hi, Mommy. Saan na birthday tayo? Huwag mo pa Wala, Celine. Ano yan, oh? Monkey! Okay. Harvey! Harvey! Ay, ganda, Celine. Doon din ito. Yan. Ganda! Celine, oh. Celine, hindi ka, Celine. Bili dito. Bili. Pakita ka dito. Nakata. Ano pa yung mukha niya eh. Oh, gaganda pa eh. Akin, Tito Bear. Nakayakap yung teddy bear. Tingnan mo, Celine, bili. Nakayakap yung teddy bear. Bear. Love ka ng teddy bear. Thank you, Tito Bear. Thank you, Tak Cloud. Hey! Hey. Hello, Barbie. Ay, ganda. Mami, ang bilis ka, Mami. Na, tumubo na yung sungay mo. Ay! Ay! Mami, Barbie ako. Hindi, bear. Ay, Mami, man pa dito yung... Haba ng buhok mo ah. Itan. Nakabibig. Hello. Hello. Telephone. Chuli ba? Nandyan lang, nakakalat. Nakakalat lang dyan. Wala eh. Kayin, Lola. Wala, Ben. Ay, ala! Mario na! Oh my God. Oh my God. Wala! Wala, nasa likod mo kita. Ayan na, nasa kamay mo na. Wala. Sa ilong mo, takik. Mo, dandaan ka lang. La, Celine, ano yun? Spider. La, Celine, ano yun? Yun, oh. Sana? Ano? Sa mukha. La! Hey! Hey! Eh. Huwag mo doon lang, lighter.